Nwanne, ọ bụrọkwa sọsọ ị na-apụ ala o. You're not the only mad person. Ị na-apụ ala. Omo, everybody go just wake up for that our country Nigeria, just decide to choose violence. My people, no be small thing dey happen o. Gbas gbos everywhere. I pity for person wey no dey active on social media. Obasanjo internet is on fire, like the way when e be say broken bottles just dey meet each and every of our celebrities for that Nigeria today. My people, if you don't have data, please do the needful. Anita Joseph don finally come out, don drag Angela Okorie say, "Ị na-apụ ala o, you are not the only mad person, eh?" My people, guys, Angela Okorie, as she call herself the legit queen, she come out few days ago, begin drag Uche Elendu and Anita Joseph. But yesterday evening, na she come up with this post, let us know say Anita and Uche go knack native doctor for fame. Hey, nothing wey we never hear, nothing wey we no go still see for these actresses body. Sometimes, I don't blame people who don't keep friends o. I no dey blame people wey no get friends, because this is all what you see. What is all this, bikonu? If Anita Joseph and Uche Elendu now still talk their own side of the story, my people, I believe say any of us no go sleep, or we no go even fit drink water drop cup for the internet space again. Angela Okorie, like I said, after she don successfully drag Uche Elendu for celebrating 40 years, according to her, instead of 50 years, even curse her on her birthday date, say the evil she has done will continue to live with her. My people, hey, she come come up with this write-up o. I never post the one wey Anita and Uche go sleep with native doctor for fame. I dey come with proof. The oyibo girl wey follow una go do am don repent. E don turn to God. She doesn't lie. I dey come o. Married women go just dey knack anyhow. Dem dey post church when dem dey go. I dey come with full violence. The evil you support today might work against you tomorrow. Call out every evil anywhere you see evil. Good morning, fam, with love emoji. Una know say I no dey like trouble. E no mean say we dey fear anybody. No, no underrate me. 2 seconds, everywhere go burst. See, I like to stay on my own o. Some people say it's boring, but that boring life have saved me from a lot of these fake friends. No lies. She come still write say nobody stays forever, nothing lasts forever, nobody remains in demand forever. Be good, be kind, stay humble, stay loyal. Hey, hey, my people. One thing wey I wan first talk, this is truly low life. Yes, you can never catch Rita Dominic, Ini Edo, Uche Jombo and her friends, like all this set of these people wey I just mentioned, Kate Henshaw, Genevieve, do all this shit online. Their level of class should be emulated. What is all this, for crying out loud? If una wan talk, make una talk, make we know the one wey we dey. Angela Okorie say Uche Elendu and Anita Joseph go sleep with native doctor, they go knack native doctor for fame. Ha, my people. Anita don come out o, say Ndiala, like, you are not the only mad person o. If e sure for you, bring out the full evidence. Why e be say since yesterday when you let us know say you dey come with full evidence, I dey come with proof. The oyibo girl wey follow una go do am don repent, turn to God. She doesn't lie. I dey come. Married women go just dey knack anyhow, dem go dey post church. Wetin you come still dey wait for when you never come post evidence? Anita Joseph don dare legit queen Angela Okorie to come out with her full chest, with the full evidence, so that make dem just scatter the remaining table when e remain. Meanwhile, online in-laws, netizens, children that was born and brought up in the comment section, everybody just dey provoke for Angela Okorie, say, ah, wetin dey happen? Wetin dey sup? Why are you hot? Why are you bittered? Wetin Uche Elendu do you? You suppose call her out even before now. Why e be say you wait on her birthday? Why did you waited for her to celebrate her 40th birthday before spilling out anything you had with her? Say they really don't care what happened between both of you, but this is the lowest of lows. Ah, almost everybody has experienced being betrayed by friends o. Even me wey dey talk to una so, I've experienced someone that I trust so much betrayed me. Yes, See, that one no mean say we sef, we no be human being because we no be celebrity. We fall out with friends every time, but coming out on social media, on the internet to spill this doesn't make any sense at all. Everybody get past. Anita Joseph might have done this, even though say na true, you come out with evidence. Maybe that time she never married this her husband, Real MC Fish. Yes now, I no understand why una come dey disgrace una sef like this. Top celebrities, people role model, people mentor, dem dey look up to una. Una go just dey come out on daily basis dey spread trash. Una dey feel say make everybody dey clap for una. What kind of moral lesson people wan learn now from this trouble wey una dey make online? Ha! Omo, this is getting too bad o. This is getting too bad. If friendship end, let it end in peace. I definitely hate all this drama. Yes, so bringing out the past says a lot about you. The only person that should know about your secrets, your movements, your past is yourself. This one now should be a lesson learned to all these our bestie bestie wey dey carry their self up and down now for the Nollywood industry. Tomorrow now we come dey hear another gist, they'll come begin expose their self. Anyway, guys, make una drop una comment o. Like I said, na Uche Elendu 40th birthday wey Tonto Dikeh take celebrate her, wished her a happy, blessed birthday. Na im Angela Okorie go drop comment under Tonto Dikeh post say na God go punish am, make she dey lie, make she no dey lie. She is 50 years. This thief, may all the evil she has done continue to follow her for the rest of her life. Amen. Nonsense human being. Ha! Angela Okorie no dey fear person o. Indeed, she's the legit queen. The kind boldness wey she get, eh? Na she and Tonto Dikeh supposed to be five and six. These people, they no dey go through the corners. After she drag Uche Elendu for here, na so she come carry Anita Joseph picture yesterday put. Still insult Anita Joseph yesterday, my people. Angela Okorie, I believe say she is haunt. Yes, if somebody wey you trust haunt you, definitely go pain you. According to her, say na Uche Elendu na im expose this picture wey una dey see for here. So wey she take collect stray boo boo how many years ago? Say na Uche Elendu na im video her when she dey this condition. Come send the pictures and video to that our popular blogger for IG, Stella Dimokokos. Na im Angela Okorie dey vex for up till today, say Uche Elendu betrayed her. So guys, make una drop una comment, una opinion for the comment section. How una dey see this rift between the three former besties, Angela Okorie, Anita Joseph, and Uche Elendu? As Anita Joseph don finally react to Angela, say no be only you wan dey mad o. If you get anything wey you wan bring, bring am out, because she know say she pure, she clean, like she is stainless. So guys, drop your comment. This na Vaolebas TV. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell. I will see you all on my next upload.